All system go na ang paghahanda kan Office of Civil Defense o OCD Bicol para sa pag-obserbar kan Semana Santa. Sigon sa tagapagtaram kan ahensya, nakabandera na ang Blue Alert status kan OCD Bicol. Pira sa mga tututukan kan OCD Bicol ang dagsa kan mga biyahero, ang mga mauruli sa probinsya, asin mga bakasyonista. Blue Alert ibig po sabihin higher, mas mataas na coordination. So ibig sabihin dapat po mas makaskas ang palitan tapok ng impormasyon para makatao po kitang report sa national office. And ini-expect na po na dakol na number 1, mga taong mag-aayuno at pupunta sa iba't ibang mga simbahan. Pangalawa, yung mga turistang pupunta po dito sa ating rehiyon. And pangatlo, yung mga pasahero po na dadaan po sa Bicol papuntang Visayas and Mindanao, and yung galing naman Visayas and Mindanao papuntang sa iba't ibang parte ng Luzon. Apwera sa Blue Alert status sa laog kan ahensya, dagos manan sa indang koordinasyon sa mga lokal na gobyerno, partikular na sa mga Disaster Risk Reduction Office in kaso magkaigwang emerhensya. Ang satuyang mga LGUs and mga national government agencies, specifically yung mga response agencies natin, ay naka-ready and may mga naka-standby na assets para po in case na hindi naman po natin hingi na merong isang major untoward incident or yung mga natural hazards po ay naka-ready po ang satuyang DRRM Council. Rinirecommend po natin na palagi lang po tayong may hotline number ng mga lugar na pupuntahan natin dahil po madali po nating makukontak. Mientras tanto, sa pigpaluwas na Lenten Guide Advisory kan APSIMO, pig-aabisuan ang gabos na LGU sa probinsya nin Albay na maglatag ning lakbang pansiguridad sa durasyon kan Semana Santa. Pira sa mga ini ang paglaag nin ambulansya na handang mag-akuder anumang oras asin maski anong emerhensya, asin maglaag nin personahe na matutok sa mga tinampo, magin sa mga karigusan siring nin mga resort na posibleng dagsaon nin tao. Abiso kang otoridad sa publiko, maging rigmat asin maingat sa pag-obserbar kan Semana Santa, ngani makalikay sa anuman na peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.